Үтүө күнүн эбиргэ Саха сирин информационный бири күнүскү таһартан көрөҕүт. Студияға Александра Чернократская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биригэ. Култуурнай көҕүлээһиннэр президент фондаларын генеральный директора Роман Карманов Саха сириттэн граннар кыайыылаахтарын кытта көрүстэ. Чурапчы нэһилиэгэр бөһүөлэк иһинээҕи суолу оҥоруу үлэтэ ыытыллар. Бүгүн Арассыыйа телевидение уонна араадьыйа ситимэ 25 сылын бэлиэтиир. Култуурнай көҕүлээһиннэр президент пуондаларын генеральнай директора Роман Карманов Саха сириттэн граннар кыайыылаахтарын кытта көрүстэ. Бырайыактыыр үлэлэрин киин куорат уонна оройуоннар араас тэрилтэлэрин представителлэрэ билиһиннэрдилэр. Олортон биирдэстэринэн быйыл иккис төгүлүн тэриллибит «Книжный ветер» аан дойдутааҕы бэстибээл буолла. Тэрээһин суруйааччылары, библиотека тэрилтэлэрин, архитектордары уонна креативнай индустрия деятеллэрин түмэр. Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлэ тэрийбит Сахалин арыытыгар Саха сирин култуурунай нэһилиэстибэ кэрэхсэбиллээх проегынан буолла. Саха үгэстэрин кытта интеграциялааһыҥҥа аныгы технологияны туһанан регион культурнай кодун көрдөрөргө аналлаах. Биһиги уопсайынан бу 2023 сылтан биэс кыайыылаахпыт. Биэс проекпыт кыайыылаанан тахсыбыта. Бу Президентский фонд культурных инициатив. Хаамай маҥнайгы проекпытынан буолбута межрегиональный проект «Кочующий музей» диэн. Бүгүн күҥҥэ сүрбэттэн тахса региоҥҥа сырыттыбыт, отуттан тахса куоракка сырыттыбыт, сүүс тыһыынчаттан тахса зрителлэрдаахпыт. Сэтинньи ыйга результат күүтэбит, потому что буллаҕына икки заявка ыыппыппыт. Ол онтуларбыт оттон эмиэ ситиһилээхтик аһахтара диэммит эрэнэбит. Уонна Президентский фонд культурных инициатив биһини өйүөҕэ диэн биһиги бигэ эрэллээхпит. Саха сиригэр 1 миллионтан тахса гектар сир уотунан хабылынна. Айылҕа баһаара аҕыс суруйун сиригэр-уотугар күөдьүйэр. Бу туһунан уочараттаах брифинг кэмигэр регион экологияҕа министрин солбуйааччы Андрей Коноплев иһитиннэрдэ. Кини этэринэн, атырдьаҕайын 13 күнүгэр суукка саҕаланыытыгар өрөспүүбүлүкэҕэ 56 ойуур баһаара баар, 15-и умулларбыттар, 9 термоточкаҕа умуруоруу үлэтэ салҕанар. Өссө 58 ыарахан уонна ыраах суоллаах иистээх сиргэ 800 тыһыынчаттан тахса гектар иэннээх сиргэ баһаар күөдьүйэр. Манна үлэни тохтотор туһунан быһаарылынна. Умуруорууга барыта 501 киһи уонна 57 техника кыттыһар. Суһал ыстаап быһаарыытынан тырдьаҕайын сэттэ күнүттэн ойуур баһаардарынан сибээстээн Ньурба улууһугар ыксаллаах быһыы-майгы биллэриллэн турар. Оттуу сылдьар дьонтон ураты ойуурга дьон тахсыыта техника ыһыыта бобуулаах. Ол курдук күн бүгүн улууска икки ойуур баһаара умайар, иккиэн Маалыкай территориятыгар Хатыыттан 106 уонна 100 биэрэстэлээх сирдэргэ бааллар. От утары 59 киһи үлэлиир, бу Дьокуускайдааҕы, Үөһээ Бүлүүтээҕи, Ньурбатааҕы авиа лесоохрана үлэһиттэрэ буолаллар. Бэҕэһээ Кэбээйи улууһуттан уонна Горнай улууһуттан эмиэ авиалес охрана уолаттара күүс-көмө буола баһаары умуллара кэллилэр. Онон бээһээ бу сэттис нүөмэрдээх баһаарга иттилэр. Бүгүҥҥү күн туругунан бу сэттис нүөмэрдээх баһаары 32 уол үлэһит умуллара сылдьаллар. Буруо туһунан этэр буоллахха, биһиги маннааҕы Роспотребнадзор салалтата аналиһы бу буруо киһи этигэр-хааныгар буортутааҕын дуу, буортута суоҕун дуу ыыталлар, көрөллөр-истэллэр. Онон бу бүгүҥҥү күн туругунан бу буруолаах күннэри анализтаан көрбүттэринэн кутталлаах таһымҥа тиийэдик. Билигин сыананы быһыы дьиэни тутар туһунан быһаарыы ылыммыт даататыттан буолбакка, чопчу киһини кытта дьиҥнээх дуогабар баттаммыт кэмиттэн туттуллуоҕа. Өскөтө сыана быһыллыбыт кэмиттэн дуогабар ыытыллыбыт күнүгэр диэри икки ыйтан ордук кэм ааспыт буоллаҕына, сыананы саҥаттан быстар ирдэнэр. Ол эбэтэр бас билээччи кыбартыыратын сыаната субу бүгүҥҥү ырыынак сыанатынан ааҕыллан, онно муҥутуур чугас харчынан атыытын харчытын ылар мэктиэлэнэр. Бу саҥа быраабылар сокуон күүһүгэр киирбит күнүттэн буолбакка, урукку да дьалларга тарҕаныахтарын сөп. Чурапчы нэһилиэгэр тыа сирин түөлбэтигэр быйыл тупсаран тоҥоруу сыла биллэриллэн, дьон олорор условиятын тупсарыыга былааннаах үлэ барар. Ол курдук бөһүөлэк иһинээҕи суолу оҥорууга билигин туох үлэ барарын Анна Семенова билистэ. Чурапчы нэһилиэгэ тыа сирин түөлбэтэ быйыл суол-иис министиэристибэтин дорожнай фондатын конкурсугар кыттан, 38 мөлүйүөн солкуобай сууманы Илья Павлович Листиков аатын уулусса суолун оҥоруутугар ылары ситиспитэ. Күн бүгүн манна хатан хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ үлэһиттэрэ, техникалара күнү-дьылы баттаһа күүстээх үлэни ыыталлар. Техникалартан төрт КАМАЗ сүүрэр, биир погрузчик, биир грейдер, биир каток. Аан бастакы буорун кутабыт, кэтит аҕыс метрэ буолар. Уонна дьүгэр ПГС тэлгиибит. Эмиэ кэтит 8 метр буолар уонна үрдүгэ 25 сантиметр буолар. Үлэ үс этабынан үс сыл устата ыытыллыаҕа. Суол уопсай устата 1 километр 900 миэтэрэ эбит буоллаҕына, быйыл 661 миэтэрэ суол оҥоһуллан, балаҕан ыйын бүтүүтэ түмүктэниэхтээх. Манна даҕатан эттэххэ, кэлиҥҥи сылларга Чурапчы нэһилиэгин суолларын оҥорууга сыллата үлэ көдьүүстээхтик барда. Бу кэнники сылларга республика үбүлээһинин хитиһэн тон үрдээх өлбөх үлэ-хамнас барда суол-иис өттүгэр. Ол курдук биһиги эмиэ хорук тымырбыт Чурапчыбыт киинэ Ленин уулуссатын асфальлааһына буолбута. Ону таһынан Егор Афанасьевич Барыһап аатынан уулусса толору эмиэ асфальынан оҥоһуллан билигин полностью үлэлии турар диэн. Ити барыта республиканскай дорожный фонда үбэ хаччыта буолар. Бу курдук нэһилиэккэ дьон олорор усулуобуйатын, сэлиэнньэ ис-тас көстүүтүн тупсарыыга кылгас сайыны мүччү туппакка күүрээннээх үлэ барар. Анна Семенова, Чурапчы. Тыа хаһаайыстыбатыгар өр сылларга үлэлээбит биэнсийэлээхтэр страховой биэнсийэ булгуччулаах чааһыгар 25% эбии төлөбүр ылыахтарын сөп. Эбии төлөбүр тыа сирин бары олохтоохторугар бэриллибэт, чуолаан тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээбит ыстаастаах дьоҥҥо эрэ ананар. Итиэннэ эбии төлөбүр анаммытын кэннэ биэнсийэлээх куоракка да көһөн бардаҕына ити харчы оннунан хаалар. Өскөтүн төлөбүр Аптамаатынан анамматах буоллаҕына, биэнсийэлээх бэйэтэ социальнай пуондаҕа, МФЦ-га барара эбэтэр Госуслуги портал нөҥүө сайаапка биэрэрэ сүбэлэнэр. Инбэлиитинэстээх дьону, дьон уонна анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэрэ массыына ыытарга босхо үөрэниэхтэрин сөп. Дьокуускайдааҕы автошколаҕа аһаҕас суол бырайыак иитинэн күн бүгүн анал байыаннай дьайыы сүүрбэ бэтэрээнэ сайаапка биэрдэ. Үөрэх үс түөрт ый устата ыытыллар, теория уонна практика чааһа курсааннар тус уратыларын учуоттаан тэриллэр. Оттон массыыналар бары доруобуйатыгар хааччахтаах дьоҥҥо табыгастаах гына оҥоһуулаахтар. Занятие будет проводиться... Бастаан бастык ыйга теория, иккис ыйга вождение уонна теория, үһүс ыйга вождение буолар. Онно буллаан хлора элита илиилэринэн эҥин ограничениелаах дьоннор баар буолуохтарын сөп буолар. Илиилэрэ суох дьоннорго хлора специальный рулга иилиллэр трезубыстаахпыт. Специальный ол элита суох дьоҥҥо диэн аналлаах массыыналаахпыт. Уонна хлора атахтарынан ограничениелаах буолуохтарын эмиэ ручной управлениелаах массыыналардаахпыт. 307 байыаннай дьайыы кыттыылааҕа республикатааҕы профессиональнай чөлгө түһэрэр техникум интернат базатыгар профориентация ааһаллар. Кылгас болдьохтоох курстар байыастарга сайтары оҥоруу, тайм-менеджмент, дизайн, үп-харчы грамотнаһа уонна нуучча жестовай тыла курдук хайысхалар үөрүйэхтэрин баһылыыр кыаҕа биэрэр. Бу туһунан брифинг кэмигэр техникум дириэктэрэ Марина Сивцева иһитиннэрдэ. Кини этэринэн, балаҕан ыйыгар эмиэ аҕыс хайысханнан идэҕэ бэлэмнэнии программатынан босхо үөрэтиигэ ылыы саҕаланыаҕа. Республикатааҕы инбэлииттэри идэҕэ үөрэтэр интернат-техникумҥа анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын өйөөһүҥҥэ үлэ салҕанар. Инбэлииккэ тахсыбыт анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара биһи техникумтар босхо үөрэҕи ааһыахтарын сөп. Балаҕан ыйтан үөрэххэ киирии салҕаныаҕа. Аҕыс 914 236 19 11 нүөмэринэн эрийэн сиһилии билсиэххитин сөп. Саха сиригэр орто анал үөрэх кыһаларыгар туттарсыы салҕанар. Бүгүҥҥү туругунан өрөспүүбүлүкэ олохтоохторо Худаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр киирэргэ 45 905 сайаапканы биэрдилэр. Онтон Арассыыйа үрдүнэн бу сыыппара 2 миллиону куоһарда. Портал көмөтүнэн абитуриеннар үөрэх тэрилтэтин уонна идэни талыахтарын, ону тэҥэ наадалаах докумуоннарын ыраахтан олорон ыытыахтарын сөп. Үөрэххэ киирээччилэргэ түөрт тыһыынчаттан тахса колледж уонна техникум, 357 идэ уонна 170-тан тахса тустаах үөрэх программата бар. Үөһээ Бүлүүтээҕи оҕо технопаркаты сылын ахсын лааҕыр тэрийэн үлэлэтэр, билигин кылгас кэмнээх дьарыктар буола тураллар. Сайын устата 200 чоҕону хабан үөрэтэллэр, сайыҥҥы сынньалаҥы тэрийэллэр. Оҕо сайыҥҥы сынньалаҥ кэмигэр бириэмэтин туһалаахтык атаарарыгар араас элбэх лааҕыр баар. Оҕо дьоҕурун, интэриэһин көрөн ханнык баҕар хайысханы талан дьарыктыахха сөп. Төрөппүттэр оҕо технопаркатын олус сөбүлээн талаллар. Биэс күннээх кылгас курстары биһиги арыйдыбыт. Ол курдук түөрт араас хайысханнан уонну оҕону хабан сылдьабыт. Онтон биһиги иккис нэдиэлэбитигэр эмиэ оннук же үлэлээммит, уопсайа оҕуон оҕону хабыахтаахпыт. Ордук төрөппүттэр баҕаларынан истэммит оҥордубут. Ол курдук тутан-хабан ону-маны оҥорорго баҕатыйбыттарын иһин икки творческай мастерскойдар арыллан тураллар. Уонна робототехниканы кытта видеомонтаж. Аныгы кэм ирдэбилинэн оҕо кыра сааһыттан көмпүүтэр бырагыраамаларын сатыыра биһирэнэр. Манна хайдах устарга, хартыынатын уонна музыкатын сөпкө табан туруорарга үөрэнэллэр. Бу летний издательскай кинилэр буоллаҕына видеомонтаж диэн дьарыкка дьарыктаналлар. Кинилэр сүрүн задачалара бэйэлэрин кыылларын, туора дьиэлэригэр баар предметтэрин аҕаланнар, видео устаннар аланнар, бэйэлэрэ кылгас репортаж оҥороллор. Мин группалар уопсайынан аҕыс оҕо сылдьар. Кинилэр бу 5 күннээх дьарыкка итоговое видео оҥорон таһаарыахтаахтар. Сүрдээҕин интириэһиргээн бу видео бэйэлэрэ устан аҕалбыт видеолары булан видеоларын сүрдээх үчүгэй оҥорон олороллор. Бэйэлэрэ спецэффект эбэннэр, текст эбэннэр. Бүгүҥҥү күннэрэ онтон турар, хассын кэлэннэр эбии туох видеотын наадатын эбэн биэриэхтээхтэр уонна куоластарын запистаннар бу предмет туһунан, кыыл туһунан кэпсиэхтээхтэр. Айар дьоҕуру сайыннарар илиинэн оҥоһуктары оҥорор дьарыгы ордук кыыс оҕо сөбүлээн талар. Гипсэни сөпкө хойуннаран, муолдаларга кутан, кырааскалаан, дьиэни-уоту киэргэтэр маллар күн аайы тахсаллар. Биһи бу лааҕырга түөрт өрүттээхпит. Миэнэ буоллаҕына биирдэстэрэ буолар. Творческая мастерская диэн миэхэ уопсайа 12 кыыс сылдьар бу сезоҥҥа. Биһиги бу лааҕырга гипсэннэн дьарыктанабыт, мыыланы кытта билсэбит, араас бисероплетение. Бу лааҕыр полностью босхо, оҕолор сөбүлээн сылдьаллар, интэриэстээхтэр. Хас күн аайы бэлэм изделиены дьабараллар, онон үөрэн-көтөн дьонноругар кэпсээн астан тиийэллэр. Хас биирдии оҕо саҥа билиини ылынан, элбэх доҕоттордонон технопарка лааҕырыттан астына тахсар. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Бүгүн Арассыыйа телевидение уонна араадьыйа ситимэ 25 сылын бэлиэтиир. 2001 сыллаахха тэриллибит 79 радио-телецентры холбообут уонна 2010 сылларга аан дойдуга саамай бөдөҥ цифровой эфирнай телесети түмпүтэ. Саха сиригэр РТРС филиала 2003 сылтан үлэлиир уонна бүгүн 95 бырыһын хаачыстыбалаах биэриини хабар. Дьокуускай визитнай карточката 225 метр усталаах телебашня Сибииргэ саамай үрдүк уонна аан дойдуга ирбэт тоҥҥо турар соҕотох буолар. 2018 сылтан ыла башняны чаҕылхай сырдатыы киэргэтэр. Билигин филиал оборудованиены саҥардар, олохтоох үөрэх тэрилтэлэрин кытта бииргэ үлэлэһэр уонна ыксаллаах быһыы-майгы туһунан сибээһи уонна биллэриини хааччыйарга көмөлөһөр. Күнүскэ онуммут итинник этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.